Croeso chi yma i'r Gell ar ddiwrnod newydd ac yn wir ar ddechrau wsos newydd. Y diwrnod o blaen o'n i teithio yn y car ac yn gwrando ar y radio. Tudur Owen oedd wrthi efo'i gyd gyflwynwyr Dylan a Manon yn sgwrsio. Ac yn y sgwrsio yma, reit aml mae Tudur yn taflu mewn rhyw ffaith amrywiol, cwbl ddigyswllt ar hyn maen nhw wedi bod yn drafod. A tro hwn, mi daflodd o'r ffaith hon i fewn. Tydi cathod ddim yn gallu blasu siwgr. Rwan, do'n i'm yn siŵr, dyn ni bod credu pob ffaith mae'n taflu mewn i'r sgwrs, ond mae'n wir. Mae cathod oherwydd, mae diet o gig yma nhw i angen mewn gwirionedd, tydi'r nodau sydd yn blasu taste buds, sydd yn blasu pethau melys, dyn nhw ddim wedi datblygu llawer. Ar y llaw arall, mae cwn yn gallu blasu pethau melys. Rwan, i unrhyw un sydd â dant melys, mae'n siŵr fod y syniad o fethu blasu siwgr yn beth braidd yn ddychrynllyd. Mae blas yn un o'r synhwyrau hanes sy'n gwneud yn bywyd ni'n amrywiol. Un o'r symptomau soniwyd amdano gyntaf pan ymddangosodd y feirws Covid-19 oedd colli'r gallu i flasu, a dyna chi beth digon annifyr. Yn wir, rhywbeth digon diflas os gai ddefnyddio'r ymadrodd. Mae'r gallu i flasu yn rhywbeth da ni yn ei gymryd yn ganiataol, ond mae'n synwyr hynod o werthfawr, gyda rhai pethau'n apelio mwy nag eraill. Be bys y cinio nadolig heb y gallu i flasu'r amrywiol fwydydd. Ar y llaw arall dwi'n dal i gofio blas chwerw rhyw hen ffisig coch o'n i'n gorfod i gymryd yn blentyn at fy asma. A mor ddiolchgar o'n i pan ddaren nhw gyfnewid y ffisig am dabledi bach y gallwn ni llyncu nhw'n syth. Wrth gwrs, da ni hefyd yn gallu meithrin y synwyr hwn i fwynhau pethau oedd yn ei arfer peidio i mwynhau nhw. Pan o'n yn y coleg, mi fyddai fy mhaned o de neu goffi yn gorfod cael llwyed neu ddwy o siwgr. Ond wrth i mi sylweddoli fod y pwysau yn dechrau codi, dyma ddechrau cymryd paned heb siwgr. Gyda dechrau'n ddigon annifyr, ond yn wir o fewn ychydig wythnosau, o'n i wedi hen arfer a bellach, mae cael siwgr yn ymhaned yn rhywbeth na tydw i ddim yn gallu i ddioddau. Mae'r synwyr yma mor sylfaenol i'n bywyd fel yn bod ni'n defnyddio geirfa blasu ar gyfer bywyd yn gyffredinol. Da ni'n gallu sôn am dywydd diflas, neu da ni'n gallu deud yn bod ni'n cael blas ar ddarllen rhyw lyfr. Sut mae'n harchwaith ni am grefydd tybed? Mae rhaid i mi gyfadden nad oedd gen i ddim diddordeb pan o'n i'n blentyn. Cael ynghymyd i'r capel yr ysgol Sul oeddwn ni. Nid yn bod i'n gwrthwynebu o angen rheidrwydd, ond o'n i'm yn gweld i golli os nad oeddwn yn mynd rhyw Sul. Mae yna rai pobl sydd yn mwynhau crefydd, yn mwynhau'r drefn, y seremoni, y crefydda, ond doeddwn ni ddim. Ond yna fe newidiodd pethau. A'r hyn ath newid oedd nid y mod i wedi dod i fwynhau yr emynau neu'r pregethu neu rhywbeth bod o rhywsut wedi dal yn ddiddordeb i. Yr hyn ddigwyddodd oedd y mod i wedi dod i berthynas ar arglwydd ei hun. Fel y dydodd Andreas wrth ei frawd Simon Pedr, roedd o'n wedi darganfod y Meseia. Ac yn sydyn, mi oedd pethau fel y Beibl a'r emynau yn gyfrwng profi cwmni ngwaredwr i. Roedd gweddio yn fwy nag adrodd pader. Oedd yn sgwrsio am harglwydd. Mi ges i flas ar ei gwmni fo, a dyna di gwir grefydd. Nid dilyn rhyw ddefodau neu seremoniau, nid cadw dyletswydd, ond byw mewn perthynas ar un sy'n yn adnabod ni'n well na ni'n hunain. Mae'n gwybod y cyfar amdano ni, y drwg a'r da, ac eto mae o'n maddau ac yn dymuno rhannu i gariad â ni, yn dymuno rhannu yn bywyd. Ac wrth gwrs, fel pob dim arall, mi fedrwn ni feithrin y blas hwn, neu mi fedrwn ni i fygu. Os fyddwn ni'n llenwi yn bywyd a phethau eraill, heb roi lle iddo, wel mae'n union fel plentyn yn llenwi fol a pheryn rhwng i brydau bwyd, a phan ddawn amser cinio, does ganddo fo ddim llawer o archwaith. Nid ydodd Duw wrth i bobl un tro. Pam y gwariwch arian am yr hyn a Dyw'n fara?
a llyfurio am yr hyn a Dyw'n digoni. Gwrandewch arna fi yn astyd, a chewch fwyta'r hyn sydd dda a mwynhau danteithion. Ie, mae gan yr arglwydd Iesu danteithion ar yn cyfer, digon i ateb newyn a syched enaid. Ac unwaith byddwn ni wedi cael blas ar hwn, nawn ni ddim diflasu arno i dragwyddoldeb. Beth am wneud yn siŵr heddiw am bod ni'n blasu cwmni'r un ddydodd, myfu yw bara'r bywyd. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti am y synwyr o flasu. Da ni'n diolch i Dduw'n tad bod hwn yn gallu rhoi cymaint o lawenydd a chymaint o bleser i ni wrth i ni flasu amrywiol bethau. Ond diolch o Dduw'n tad, mae rhywbeth y ddylen cyfeirio ni at yn harglwydd a'n gwaredwr ydy hwn. Yn bod ni yn cael blas ar ei gwmni fo. Ysgolid i fo'n dda nid i beri yn bod ni heddiw yn cymryd amser i oedi, i fwynhau dy gwmni di. Ia, i wrando ar dy lais di wrth i ni ddarllen y Beibl efallai. Ac o arglwydd yn Duw, gad i ni lawenhau yn y blas hyfryd o dy gwmni di. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, ewch dan fendith.